Morto. Valeu. Peguei. Eu me desconcertei um pouco porque eu fui fazer a visada. Contato! Caralho! Ai, morto! E vai tomar a mão. Será que tem mag, homem? Ah, tem que ter um pouquinho. Fora os que tá esperado pelo carro aí, né? Aqui tem, acho que metade dos mag que eu trouxe hoje. O cara tem um arsenal inteiro. Tem mais aqui, sem contar as armas. Sem contar os mag que eu já coloquei. Que tá aqui. Aqui atrás também. Meu Jorel. Ah, filho, quer vir com 4 armas pra jogo e descobrir que cada arma é de uma plataforma diferente? Dica que eu dou pra vocês. Quer comprar arma? Compra tudo no mesmo padrão. Monta a arma no mesmo padrão. Só usa um mag. Ah, compra ou arma elétrica padrão M4, ou compra tudo Maru, ou compra BCM. Você vai ser feliz, cara. Quando eu queria comprar a Maru, eu queria pegar uma BCM, a 8.5. Porque daí eu pensei, cara, já tem uma gasolina pra caramba, já aproveita, mesma mecânica, já tô acostumado. Mas daí apareceu, aí eu falei, oportunidades que não aparecem 2 vezes na vida, né? Exatamente. Agora lá eu carregando 20 mag pra cima e pra baixo quando eu quero jogar com o Victor, também não saber qual equipamento eu quero ir. A case só de mag me pegou muito. Opa. Tá barato, bolinha, tá barato. Aham. Mas é claro que tá barato, galera, porque eu pego bolinha lá na Bank 41 Arena Airsoft. Então, se você também tá precisando de suprimento, só chegar lá, dá um salve e vamos que vamos. Patrocina o Hoje também, né? Cara, eu piro nesses mag quando você vai fazer aquelas recargas em L. Cara, esse ficou muito bonito, né? Fica muito clean. Cara, quando tá suas caras de gol, velho. Saiu um. Ó. Morto. Don't be acting like you know me, and if you did, that's the old me. When the time rock a cold fleece, pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. Foi. Stay time, fill it up, try to count it up, hell figures. And if I do, I'll be real with them. Chase a dream, that's the main ticket. ISO gang, yeah, they still winning. Get it in motion, now we steady. Thoughts on my mind, it's weighing heavy. Watch how I shine, tell them I'm ready. I'm moving my stride, let's get to the pay. Oh, just sit that got to the phone. Racks on me now, yeah, it's looking slow. I hold it down, then I'm on my own. Keeping it grown, we back to the bone. Yeah. We too close.
can't walk past me. Hey, hey, right up your alley. Wait, I gotta play it safe. Watch me isolate, watch me isolate. Hey, watch me isolate. Clear out the room. Peguei. See what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost snapping. I bet on me and my team. I assume it's what I'm put up for the whole city. Yeah, I got him rocking with Morto. I bet on me and my team. I assume it's what I'm rapping. Rangel tinha passado aí no meio. Morto! Aqui tá limpo. Vermelho, calma. Valeu. Morto. Valeu. Eu acho que eu vou por baixo aqui. Ó. Nossa, que dó. Que dó. Tô por cima, Paulo. Quiser voltar? Tu perdeu muito conteúdo lá na frente. Não. Fala, gurizada! Ô, irmão, tira o sangue no fone, caralho! Tá tudo! La verdad que yo supe que iba a alcanzar todos mis sueños. Era un muchachito insoportable, nunca le he hecho caso a los dueños. No fue necesario. Yo siempre he sido el líder natural, listo para todo como un general. Soy un mazo, te voy a liberar. Te juro que bien forrado los paquetes van. There's nothing but gas, ya sabe que solo estoy fumando salsa. If some lows and I got a pass.
Tengo una mami en LA and she hold on the trap while I slide across the border. Hay una gatita linda, pero como que nine esa tipo es muy fiel. Ese gato lindo está a otro nivel. Saco de los babies so I know it's real. We keep it in order. You know I got ops sending out the sun. No hablamos con cops, we would never tell. If you go against the gang, then you're riding in hell. Billones de la calle me quito. De la calle me quito. Billones de la calle me quito. Lo puedo imaginar y lo necesito. Billones de la calle me quito. De la calle me quito, billones de la calle me quito, billones de la calle me pongo más rico hasta que la entrega. Bicho te real, ninguna games no sega. Club bam, si por mí le llega. Se quita toda la ropa como la de la Vega. Exótica como la mari que fumo. Prendo el blon y la mente de pez. Soy mezclado como te trago y el humo. Medio cubano como una guayabera. Un billones de la calle me quito. Dame toda la plata como el de Morto, morto, calma. Voltaram e eu voltei também. Que caiu? Nada. Parede, só aqui. Tá. Chegando a minha BR caindo. Não, gordura. Trauma. Aham. Ali é vermelho? Vou fazer a ponte, eu acho que não. Ontem? Aqui ponte não. Morto! Caralho! Ô rapazinho que só botou dar um mortal aqui, ó. Embaixo, direita! Tá regulando o nosso papo ali. Posso não, vai já? Vai. Vai! Ai, que delícia! Vermelho? Ai, morto! Taca no chão quando acaba. Ah, fica gostosinho esses barulhinhos, né? Fica, cara. Não fica aquele gato arranhado. Certinho. Tesão. Partiu. Yeah. Hey. Okay. Hey. I got my brothers and my fam standing next to me. I go to war for what I love until the death of me. You quitting in the verse is not a threat to me. Because what break me is what makes me, it's my destiny. I know we heard it all before, but let me give it to you straight. When you're back against the wall, you just step up to the plate. Who to call, who gon' fall, don't be asking who to blame. Go insane, hey, since I lit the flame, I ain't scared to burn away. Burn away. Since I lit the flame, I ain't scared to burn away. Leave a trail behind, leave a rail
fall behind. Snails getting turned into the cargo that we left behind. Getting to your prime, we the dimes, upper echelon. Run the field like Megatron, always keeping pressure on. I got picking sides, digging ditches, ditching five. Making music in your pics, bet you photosynthesize. Work it out and make your mind. Is you with it, are you sliding? Just because you in a lyric doesn't really mean you mine. I got things to do, but I don't got the time to do anything but when I gotta shine. This is bigger than just me, I gotta climb with all the guys. I got my brothers and my fam standing next to me. I go to war for what I love until the death of me. You quitting in the first is not a threat to me, because what break me is what makes me, it's my destiny. I know we heard it all before, but let me give it to you straight. When you're back against the wall, you just step up to the plate. Who to call, who gon' fall, don't be asking who to blame. Go insane, hey, since I lit the flame, I ain't scared to burn away. As far as the eye can see, this flame gon' light the way. Closer to my destiny. Don't expect no less from me, 'cause one day I'll be burning away, burning away, burning away. Contato! Direita, 20 metros! Terceira porta! Now I got it on go, finna count my dough till my thumb got split. Put my neck on glitz, put my name on the list, finna shine on the flippin' jump. From the bay, been player one, way too clean. I was born this way, with my DNA. I was EBT, now the bread on the way was the ETA. I done took my payment, it sounds too clean. I'm a trailer, never thought I can't, got $1 on me. But it's life but a dream. I've been turn me up, I ain't even hit 10, but it's like a way to put my last 2 days. Purge on slap, but it sound outdated. Wouldn't rate it. I got a 10 in the backseat, peeling off clothes. I'm 5 from the crib, and she putting on a show. Tell him eat my dust when the green light show. I'm a don't want this smoke, Lil, you don't want this smoke. Fuck that, never feeling on edge. I'ma burn that down to the ashes cold. More fire, more fire, more fire. Fuck that shit, never feeling on edge. I'ma burn that down to the ash get cold. More fire, more fire, more fire, more fire. Spark this shit, never feeling on edge. Down to the ashes cold. More fire, more fire, more fire, more fire, more fire. I'm lying, I'm lying. More fire, more fire, more fire, more fire, more fire, more fire. I'm lying. I just like kill my Morto, morto. yeah, I'm so hard. Got 'em thinking I'm mad, but the directions. Yeah, look at me, man. I'm in love with the bread, and look at it spread. I'm thinking I'm blueberry central. Sign on the dot to circle the amount. Hella O's like I went running routes. I wanted this since I jumped off of the porch. I've been in streets since I lived on River's couch. Gold frames on me leading the charge. My eyes is open, I can see it to Mars. I'm Steve with the neck serving up genius bars. Reach for the ceiling. I'm single with a guy too smile. Never back track. I'm alone with from home with the block too hot. I ain't touching on road, break ground when I grow. I was inspired, rivers, going out, let the lace my Sem soul. I contato, can igual. walk on air like I'm stepping on stone. I'ma spark this shit. Don't fear no death. I'ma burn that down to the ashes cold. More fire, more fire, more fire, more fire, more fire. I'm lying, more fire, I'm lying. More fire, more fire, more fire, more fire, more fire, more fire, more fire. I'm lying, more fire, more fire. Tava nós ali. Tem contrato bem na esquina. Aham. Não dá pra passar. Tô segurando pela portinha. Opa! Atrás do mato. Cuidado, cuidado. Alfa! Vem aí. Tem um ali. Olha lá.
Tem uma maleta bem aqui. Opa! Olha, morto.